Parangai episode 7. Kalian pernah ndak, kalau pai ka tampek wisata-wisata, biasonyo ado se nan ka manggaduah? Contohnyo, pangamen. Ha, ni caliak baa jadinyo. Ha, caliak deh. Hup, misi, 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 misi. Dah, ni. Ku yang tak pernah bisa lupakan dirinya, yang kini hadir di antara kita. Namun ku juga takkan bisa menepis bayangmu yang selama ini temani hidupku. Alah, Da. 200 baa ko, Da? Gulo-gulo se ndak dapek sagiko doh, Da. Kan lai tu, Da. Pitih gadang bagai lah, Da. Awak ado baliaknyo, Da. Ndak cayo Da doh. Ha, ma pitih gadang Uda tu nyo? Eh, banyak pitih abang ko lai. Ancak jo abang ko se lai. Capeklah, Bang. Lambuang dia lah, Bang. Lambuang dia lah, Bang. Lambuang dia lah, Bang. Ma janji abang tu nyo, Asya ndak nio ka siko doh. Manga abang ajak ka siko, Asya ndak nio doh. Asya nionyo ka tampek lain. Manga abang ajak juo ka siko, ha? Tapi ka siko jadi patang. Asya ndak nio ka siko doh. Tampek lain, samo masak lu. Emangnyo abang siang manyuruah-nyuruah Asya masak di rumah abang? Tapi bak ka. Asya nio ndak ka siko doh, manga abang ajak Asya ka siko? Asya nio ndak ka siko doh, Asya nionyo ka tampek yang ado kolam-kolamnyo tu ha. Yang bulek-bulek tu ha. Ndak nio Asya ka siko doh. Di siko ko lah biaso. Aia-aia turun se tu nyo. Apo rancak di siko ko, Asya ndak nio doh. Iko cek ah, manga di siko lo manggaduah se, ndak tahu apo urang sadang bacakak. Ha, bah, jadinyo. Terima kasih kawan-kawan yang lah manonton. Jan lupo subscribe, komen, dan share video ko. Jadi, sampai jumpa di Taparangah selanjutnya.